Nkomeje kwifuriza umunsi mwiza ndetse na weekend nziza kabisa. Amakuru y'imikino ni menshi cyane. Rayon Sports iza gukina na Kigali bivugwa ndetse na shampiyona zose ziraza kuba zisozwa ndetse n'intonde za shampiyona ndavuga uko zimeze rero dutangire. Shampiyona y'u Rwanda iratangira kuri uwo munsi rero ku itariki 26 Marine iza gukina na Rutsiro kuri stade Umuganda. APR FC iza gukina na Espoir kuri stade Huye ni saa 9. Bya AS Kigali iza gukina na Rayon Sports kuri Muhanga stadium saa 9. Rayon Sports itaza kuba ifite Manase Mutatu wahaye ikarita y'umutuku ku munsi bakinaga na Gasogi ndetse na Sugira Ernestinho kabisa. Dukomeze rero UEFA Champions League Simba Sport Club urugendo rwayo rwarangiriye ku munsi y'urugo kabisa. Mu gihe rero ibitego 3 rero Simba yatsinze ntabwo byari bihagije kubona itike ya kimwe cya kabiri. Imikino ya CAF Champions League yakomeje kuri wa gatandatu aho yakinwaga imikino ya kimwe cya kane kwishyura kabisa. Rero Simba Sport Club yo muri Tanzania murayizi cyane. Ni Simba rero yakiriye Kaizer Chiefs kuri stade ya Benjamin Mkapa. Stade Simba ifite amateka meza cyane. Simba yinjiye muri uwo mukino isaba ibitego bine ikajya muri penalty cyangwa se igatsinda ibitego 5 ikazamuka nta rwikiye ko ibitego rero byafatwaga nk'umusozi wo kurira kuri Simba kubera ibitego bine yari yatsindiwe muri Afurika y'Epfo mu mukino ubanza kabisa. Tukomereze muri Espagne rero aho Atletico Madrid itwaye igikombe cya shampiyona isigara Real Madrid ndetse ewana mu marira cyane. Byasabye umunsi wa nyuma kugira ngo Atletico Madrid yegukane igikombe cya shampiyona ya Espagne ewana kabisa. Espagne Atletico rero kabaye rero igitego cya Luis Suarez ndetse na Correia ni ibyo byafashije Atletico Madrid gutsinda Valladolid. Imikino yose yatangiye ku isaha ya saa 12 zo mu Rwanda. Ni Real Madrid na Atletico Madrid zari zihanganiye iki gikombe. Real Madrid natsinze Villarreal ibitego bikuri kimwe bya Karim Benzema na Luka Modric. Bya Atletico Madrid itwaye igikombe ifite amanota 86, mu gihe Real Madrid ifite amanota 88. Ikipe ya FC Barcelona yagiye mu kibuga yari yakiriye kuri iki gikombe yabaye iya gatatu n'amanota 49 nyuma yo kunganya na 0-0 na Eibar kabisa. Iyi shampiyona yatangiye ku itariki 12 Nzeri 2020 ikaba irangiye tariki 22 Gicurasi 2021. Lionel Messi niwe ushoje shampiyona afite ibitego byinshi, ibitego bigera kuri 30, Karim Benzema 23, Luis Suarez 21. Iki gikombe Atletico Madrid itwaye kibaye cya mbere mu myaka 7 ari maze itazi uko iki gikombe gisa. Luis Suarez atsinze igitego cya kabiri atwaye ibikombe byikurikiranya ko yitwaye no muri FC Barcelona. Dukomeza no mu shampiyona rero y'Iburayi kabisa. Premier League Arsenal za kujyana Brighton Hove Albion kabisa imerewe nabi. Arsenal, Aston Villa na Chelsea, Fulham na Newcastle United, Leeds United na West Brom Albion, Leicester City na Tottenham match ikomeye cyane. Mu gihe Liverpool na Crystal Palace ziza kuba zimanuka mu kibuga nazo Manchester City na Everton kabisa. Sheffield United na Burnley, West Ham United na Southampton, Wolverhampton Wanderers na Manchester United. Match zifite icyo zibuza cyane kuri match ya Leicester City na Tottenham. Leicester City ishaka kugera ko yajya muri Big Four. Tukubwira ukuntu urutonde ruhagaze birakomeye cyane. Ikipe ya mbere Manchester United, Manchester City yo nta kikirwanira yaratitwaye. Mu gihe Manchester United ari ya kabiri nayo nta kikirwanira. Umwanya wa kabiri awufite imyanya rero 3, 4, 5, 6 no hari ntuza urugamba rukomeye cyane. Mu gihe Chelsea rero Leicester City isijya ku mwanya wa 5 kuko ati mu gihe Leicester City ikisabwa no gutsinda cyangwa se ikangana ikagira 67. Mu gihe Liverpool abatsinzwe kuko Leicester City igera mu 66 igahita izamukana na Chelsea, Liverpool igasigara. Asimba na Liverpool ipfa gusigara ikeneye kabisa kuko Leicester ifite na match ikomeye na Tottenham. Tottenham nashaka gukonfirma Europa ntizajya muri relegation zone, birakomeye cyane. Mu gihe Arsenal yo Europa League nawe ntabwo yapfa kuba ikibonye 58 wenda ategera 61 igahita iba iya 7 yajya gukina relegation zone. Ibyo nabyo byamugiye Tottenham yabatsinzwe. Rero amakipe ashobora kumanuka 18. Fulham ni ya 18, West Brom 19, Sheffield yari ya 20.
dukomeze rero muri Italian Serie A, Inter na Udinese saa 9, Atalanta na AC Milan saa 45, Bologna na Juventus saa 45, Napoli na Verona saa 45, Sassuolo na Lazio saa 45, Spezia na Roma, Torino na Juventus saa 10:50. Uko urutonde ruhagaze rero, Atalanta ni iya mbere n'amanota 78, AC Milan ni iya kabiri n'amanota 76, Napoli ni iya kane n'amanota 76, Juventus ni iya gatanu n'amanota 75. Juventus irasabwa gutsindwa mu gihe Napoli na AC Milan zaba zatsinzwe nayo yakomeza kazatahe. Reka dukomeze rero no muri France Ligue 1, Angers iraza kwikina na Rezo zatangira itime, Paris Saint-Germain na Brest, Rennes na Monaco, mu gihe Lille irarukirana na Nice, Metz na Marseille, Nantes na Montpellier, mu gihe Real ziza guhura na Bordeaux, Rennes na Nîmes, Saint-Etienne na Dijon, Strasbourg na Lorient kabisa. Kuri urutonde ruhagaze rero rwo mu Bufaransa, Lille ni iya mbere n'amanota 80, Paris Saint-Germain ni iya kabiri n'amanota 79, Monaco ni iya gatatu n'amanota 71, Lyon ni iya kane n'amanota 76, Marseille ni iya gatanu n'amanota 59 kabisa. Mu gihe rero umutoza wa Paris Saint-Germain aramutse rero itsinzwe ntabwo abikibona kino gikombe, birakomeye cyane, mu gihe Nantes na Nîmes na Dijon ziri ku mwanya wa nyuma. Mwifuriza gukora subscribe, share, like na comment kuri YouTube channel Talk Sport, ubuzima bwawe izo mbuga nkoranyambaga dusanga kuri Instagram no kuri YouTube. Ndabakushimiye cyane kandi nziza na mukanya.